идеи да мечите и доста ви родно опират. Може да доста ви срещу да говорим. Ојчање фика со стијалних услуга. 68% граѓана ове и локални путеви кои могу зими и да се забеју и да буде 54% граѓана види да ќе овде бити позитивни будуци. И наравно да тај позитивни мој подаци. Развој локалног туризма. Томе сме овој мало пре баш причули пре почетка састанка 10.000 ноќишња више. Зја му стоје. Овој, наравно овде треба исто речи. Не ќе аутопут сам по себе то да реши. Велики е ту значај и локалне самоуправе да се направи адекватне ове зоне, као што е ове слободна зона Пирот, ове која отвора могућност за инвестирање, за долаз, за компанија, што кад имате све то сređено, ви сте магнет за инвестирање. Може да имате уштеду до 20%, још 6% мисле да ќе имате уштеду преко 20%.